In wite tekken oer ús provinsje foar it earst dizze winter. De snie en ek de izel soargen wol foar oerlêst troch glêde diken. Hjir by Oerterp bedarre in auto op 'e kop yn de sleat. Ek de stroomfoarsjenning hat hinder fan de izel. Troch dûnsjende liedings feroarsake troch izel op de stroomkabels falt de stroom sa no en dan in pear sekonden út. Troch dizze stroomdipkes wie der fan 'e moarn gjin treinferkear fan en nei Grins mooglik. By Ljouwert wurken de stopljochten net goed. It Reade Krús sil mooglik mobile EHBO-posten ynsette om flechtelingen op strjitte te helpen. As der gjin bêden mear binne yn opfanglokaasjes, sille minsken op strjitte libje moatte. De ferwachting is dat de flechtelingestream de kommende tiid net minder wurde sil. De tentoanstelling Animal Inside Out wurdt ôfbrutsen en dy hat soarge foar in rekôrtal besikers foar it Natuermuseum Fryslân yn Ljouwert. Yn de ôfrûne jier hawwe goed 96.000 minsken yn it museum west, it grutste part, goed 60.000, foar de tentoanstelling Animal Inside Out. Jûn en fannacht is it om it friespunt hinne, op 'e nij izel of betiden snie en meast lichte froast. Kâns op glêdens. Moarnier krekt ûnder nul, izel en kâns op snie. It bliuwt oerdeis om it friespunt hinne mei in matige eastewyn.